Kurobosongo goika moja na kurosugusu goika irianye amoneze engima ano ga okonyora amangana amaye ayabene kurwa abagusi Global Radio engata ya mwanyagetingerega amato tukumanye omwanchwa omurigeria we TV ya AGR nigongo kwarigania ase amangana maya buna atikire kuruchingongo inyechiense imene isiko yorongorwa gusi buna atikire aiga semesa yito yoboraria kurwa iga sichinsamo cha Dallas Fort Worth Harlington USA kuri litangani tonyore mangana yo asenchira ayogwenge kamuranche nkonye tindi kwenyara nonya mungina bwe myaka 50 kolera kurwa sorongorwa gusi mugavana bwe county ya Tharaka-Nithi Njuki kuhira goika ase amagacho IECC na umugiro bw'abanyagetari obangiriko cha kalituko lyarera se county ya Nakuru otenenire mangana yo asenchira yobwikirano amalitane Dennis Zadok omongino yomo kurwa ase ekenyero kya Nyakigogi ime ya bobasi county ya Kisii nigabuliri gokonywa elio kwegendereria magaga yo gweterime chandeo emenge kurwa agwete kurwa egorova igoro na kuboneke gete kyo mogongo eka gukwana na baliki amangana mungino yo nyaboke amone ya mate yaye nigo babuliriye abasamalia baya kumuikange na kumokonya elio kwegendereria kwa nyumba sienda haja kubwa natumia Pampers na haja ndogo natumia catheter. Abamenyi be county ya Nakuru mbalene sababu yokogoka magaga yomugiro obangiri bwa banyagetari gochaka lituko lya arero goika omwerio aya magaga ya banyagetari abo otwara egikaro no boteneneri bwe county ya Nakuru na wikera okoiwana Daktari tu walikuwa na issues kama 11 na tukakaa pamoja tukaongea nao na tukakubaliana kama 70% of the issues ndio tulikubaliana na tumeimplement. Ile muhimu sana ilikuwa mambo ya promotion wako wamepata karibu miaka 10 iliyopita na tuliweza kuwapatia promotion madaktari kwa job group P 74, job group Q 18, job group R 8 na job group S daktari moja. Na jambo ingine enye ilikuwa inasumbua hao madaktari na kitu inaitwa professional indemnity. In case daktari yeyote akifanya makosa kwa hospitali yetu kuna insurance inahitaji cover yeye. Na tulikubaliana wale wanafanya kwa facility zetu tutakava hawa na insurance wale wako wa public hospitals ya Nakuru County. Ingine ni ilikuwa kuwapatia ruhusa chifamily chimisato kurwase county ya Baringo nigo babuliriye serikali ko baikange na kubakonya magaga yembure nyinge gutwa ase county yo na gusalia enibwe nyinge yechibesa bagukwana na baliki amangana lituko lya lero chifamily echo nigo bagotebanga usebatebanga nigo babaire bagwetere mechando asinge nchutu babwati nonye nase bakurara. Lakini changamoto yenye bado tunaomba wahisani ni maji. Hapa hatuna maji, hatuna vyoo na hapa kuna baridi mingi. Omugavana bwe county ya Taita Taveta Granton Samboja lituko lya lero nigo atebirenga bwerule bene gukinya obokoreri we sector yobochenu ase chinsemo chonsi ase county iyo akagukwana lituko lya lero Samboja nigo atebanga abono kera ebunge egotoka ase county iyo nigo erachi kurwa obokoreri obuya bwake bene bobochenu abwasa atebirenga serikali ya nigo yabekiri chibesa chinyinge ase sector yobochenu kwene kinga abamenyi be county iyo konyora bale obokoreri bobogwenya ase chinyagitari chonsi cha serikali. Na hii ni faida kubwa kwa wananchi wa kaunti kwamba huduma sasa itapewa kwa haraka, kwa sababu vile walikuwa wanajiweka mahali moja pale, nafasi ya kuhudumia ni moja, hapa unaona nafasi ni
ni kubwa, na tumefungua units kadha wa kadha. Omugavana we county ya Tharaka Nithi oyo okurukunga Muthomi Njuki litukuria lero nigo eira omonyene goika ase amagacho yokurwania obukurumi aiga Kenya EACC na kuliko report guruje chibesa chigotebekana kurumire huetera ase emiradi ao eyo agokora ase county eyo yae litukuria lero Njuki nigo eira era omonyene goika ase amagacha ayo magega ya mosoelia monene bwe serikali Nurdin Haji gorwa ogochika omugavana oyo kubekwa byara so butumeki obobe bwe chibesa echo chire chimilioni 35.5 Mwancho murigeria we TV ya AGR nyuma ntara yakora amagana amayabu nateka aiga semese ito yoboralia litukeri lero nigongo koira eyemo aseyemo goika studio chito chia kabere etomonyore omwana boba gitutu Videlis Omingo Muchoge atumanyia mange kurwasidugo bichigosori na bagosoria. Yamono oyo minto zadoka soko ngarigania SMS yebirubo by'ikigosori amona bagosori ime abagusi Global TV samaleta Videlis Omingo Muchoge ebakondoka omwana wabagetutu kero toko chakira kigosori gosekurire kigosori meyense ya Kenya anigo tukumunyo buna kigosori nabo kira kikonyara kabachiko irenerwa obwango igamaega iyo monene oloterire kigosori meyense ya Kenya magende buna Niki Mwendwa kweso kya maismarole na oteyabuna onyorere chibesa chire chimilioni 50 ekigo kigutumia asenjira koene Kiona chigosori ngorere utire imeyense ya Kenya Mwendwa andi gatemna chigosori bona utira kinya kwa chikorere rwa bwango iga ekerebanya kwa bakora chinkwa na mone wizara ile tenere chigosori iyo tenere amona Balos Amina Mohammed kedo charuka hago cha se chinse chesko mwancho mo tikara ni to kumanyo bana chitimu chirichire ase abasiwate obunyangongo ase nsemo ya England basabongereza aniko cha chikorere na chigosori chabo ase timu ya Fulham ila chikobera na mone timu ya Arsenal chitariki 12 umutienyo yo kianda umwako oyo onyore timu ya West Brom anigira chikomera namone timu ya Leicester stariki 13 umutenyo kyanda omwako oyo iga ase timu ya Brighton naira omera namone timu ya Chelsea stariki 14 umutenyo kyanda omwako oyo iga ase timu ya Wolves era omera namone timu ya Manchester City stariki 27 umutenyo yo kyanda omwako oyo iga nabego tokolere timu ya Manchester United ira omera namone timu ya Brighton stariki 25 umutenyo kyanda omwako oyo iga nere lioro cyachikoira obunyangongo bwege kombekyo mwana wabagetutu na Videlis Omingo Muchoge timbwa tyande wekachinga kichinde seseniwa. Asante sana Omingo hasogotoletera amagana kurwasidugo by'ikigosori na bagosori ali tukeliga lero mwanchwa muligeria we TV ya AGR gwikiraga bwo no tukubutorera amagana maya buna ateka SMS ito yoboralia ali tukeliga lero goika abo ankyo ekronade torariganie amange tokoletere aiga SMS ito yoboralia nigo gukorera lingo byamono na neko kuganiria obotegererio buya amono buligerio buya emihe TV ya AGR oyolenge magega yechi kamera kwene kinga magana yonsi ngogocherare nigo akurukunga Edwin Mukaya no mutenerio monne Jeremiah lino ntiri kwene kinga konyora torili bagari yabene gokoletera magana maya nigo togotebanga ambuye mano korere gonko gusaba nyetoraba mo membo ito gusumufuasi ito gende patoni erensa eri kirenga subscribe erinde oyekune yagotabinga subscribed una enchira yamo yokobo mo member oito asora pego konyora mangana hamaya una gwatika aiga SMS ito yoboralia oyoleta mangana maya asiri tukeliga lero marietane ni gonkurukwa Dennis Zadok miamono ayunaro amaya atekire ntogendere kumanyia amange korwa AGR ekeumbu yomugusi Abagusi Global Radio Masemiria Banto Baito